Jotono hambai. Tini haino hai phung kaham jotono. Kok hwnklai, Tipra hasteni chini Tiprasa takhuk bukhuk songbai tei kisa kok salaiano, a kok se. Kok khe chwng salai tongo, chini jati, chini dopha, chini ha, chini kokthai hwnwi. Ao, jatino chwng hamjaknani salaikha, abo kaham kok. Samung tangnabo chwng sak tharlai tongo, abo kaham kokno. Haiphano oro kokno twi kaisa ang sanai. Chini sinimung hwnkhe, chini bwsakni sinimung hwnkhe mwkhang. Mwkhang bai se chwng chini bwsak chwng sinijagwi mano. Hwnkhe chini bodol ba party sinijakma khai flag bai. Nwng jeswk phano, ang jeswk phano je jaga phano tongdi, chwng phona amtwi hai party hwnwi chwng sasogwi maya, guarantee keboni kwrwi. Tini BJP wngmani no khna CPM wngo, CPM ni no Congress wngo. Phiya asol kubui party ni sinimung hwnkhe borok kwrwi phano flag kaisa kaijak nukha khe abo IPFT ni flag, abo CPM ni flag, abo BJP ni flag hinwi chwng sai mano. Hwnkhe tabuk nailaiano chini jati no sininai hinkhe kok si, chini kok. Nang wngthwng Kokborok, wngthwng kok wanjwi, wngthwng kok sai. Haiphano jati no sinimung narwknai hinkhe kok si. Tabuk chini Tiprasarokni bisingo kwbangma kok salai tongo chwng. Mwkhang bo solai solai khe chwng tongwi tonglaio. Romdi Debbarma, Jamatia, Riyang, Koloi, Molsom, Kaipeng, jesa phano. Kintu chwng Tiprasa hwnwi mwkhang nugwi chwng khatunglai tongo. Haiphano bo bosongni abono porichoi rinai khe, abono sinimung rinai khe chini kok si. Chwng Debbarma, Jamatia, Koloi, Riyang kwrwngsa tonglaiyano. Phiya jephuru kok salainai, aphuru se sai mano, o, omo ba Koloi sibla, omo ba Debbarma kok sibla hwnwi. Chwngno sini rinai khe kok, chini kok si. Ani bagwino kok le mwthangnai se, a kokno Kaitor hwnwi Elembako bo chwng nugo. Johon swimani kothoma kahamo puila-o no abo swio. Hinkhe kok hinkhe chwng tabuk chini jatino hamjago hwnmani khai chwng bahai khe jatino rokha khainai. Ulta pulta khlaiwi chwng chini Kokborok bo siniliya. Age 184 rajarokni jugni molni chwng tabuk kaisa phano chini kokni yaklam, yak kalam, yapri sejaknai kalam naiwi omo chini hwnwi chwng dabi khlaijaknai chini kalam si kwrwi. Romdi chwng tabuk chini India hani Babri Masjid tei Ram Mondir no twi thuruk bai Hindu rok walai lai tong. Babri Masjid bai Hindu ni Ram Mondir tangna bagwi seklaimani. Abo bo jaga sogwi lai tong. Abono rwtukna thangkha khe aroni proof. Aro tamo tong? Babri Masjid ni somporke aro tamo tong? Ba Ram Mondir, Ram achaimani wngwi aro tamo tong? Aboni mukumu rutugwi, kalam rutugwi se abo sanlai mano. Hingke tabuk ang obono no koina muchungo chini dophani borokno. Chwng jagani thaini mungrok, twima twisani mungrok, sakni mungrok, bwsa bwtwi kwtal kwtal achai chwng mung pharlaimarok, kamini mungrok bebakno janijar kok bai, janijar kok, kokthai bai nwng Molsom de, nwng Koloi de, nwng Debbarma de, nwng Jamatia de, Riyang de, nwng sakno hamjak kha hwnkhe, Nwng jatino hamjak kha hwnkhe, nini jatino nwng narwknani muchung kha hwnkhe, jani jar kok bai chwng mungrok pharlaina nango, ringlaina nango. Chwng saimanai, ang thwi thang phano ani bumung khna khe je borok khnanai ha gwnangwi, abo Koloi bosongni borok ba Debbarma bosongni borok hwnwi khnama baino romwi mannai jat. Amtwi hai khe chwng mungrok pharlaina nango. Phaidi chwng ahai khe pharlaiano. Chini parani twima twisa, hapong hatai, lampra, bebak chini haparni bumungrok. Chwng Kokborok bai swrai swrai khe chwng pharlaiano. Abo chini chwng si ma khlainai. Bui kebo khlai rwglak. Omo to phan nangya ble, bui bai bulaina bo nangya, toklaina bo nangya. Jani jar kami lukurogo salaiwi, motha rogo salaiwi, club rogo salaiwi, chwng bumung pharlaiano. Chwng gosilaiano. Ahaino kaisa na tai kaisa hamya simi salai tong, jatini samung tangphu sak sakno hwnwi. Tai kaisa tangma khe chaya khe odom khe chwng salai tongmani. Aborokni slai chwng omo hai, hai nai si chikon hai samung, phiya omo belai samung kotor se tangwi paikha khe. Kintu tangna le kwlai hai phano onek tongrwknai jat mukumu samung se o kok swlaimarok. Kok se jatino chwng narwgo, kok bai se chwng jati sinijago. Boni bagwi ang kok kwcharnai somosto chini Tiprasa dopharokno, chini chwng tabuk nugwi tongo, wanjwirok aswk chini Tipra hao phaimani. Chini Tipra hani haphar hawaro tongphan se borok. Oro chini Tiprasarokni kok bai wansa bumung khoroksani bo kwrwi. Tai wansani kami, oro borok kwtal kwtal phai para kha phai bo. Wansa kami khungsani bumung bo Kokborok bai kwrwi. Borokni bumung bai mang, borokni kok bai mang pharwi tongo. Hinkhe sara world no nai nai di. Jotono jani jar kok bai, jani jar kami, jani jar bumung. Bumung khna kheno sai mano, omo, omo tei hai dophani borok hwnwi. Hinkhe chwng siliya, no twi chwng kwmai tongmani. Tabukbo chwng khatung lai tongkho. Chinamani nayok nayikarok bumungrok pharlaiwi, pore potni bumung pharlaiwi, mwtaini bumungrok pharlaiwi, chwng lenglai no tongkho. Phaidi takhurok, phaidi bukhurok. Kubui kubui chwng jatino tisana hwnkhe chwng chini kokno se swkang ma chernai. Kok se chini mukumu. Ang thwi nwng thwi phano chini o kok kalangmani abo tongrwknai. Abo si tini BJP khna tongglak, tini Congress khna tongglak, tini CPM khna tongglak. Kintu nini ani kokthai mukumu khlai chwng kalangmani abo tongphlaiyano. Abo tongphlainai jotoni bagwi. Abono ang koboknai. Phaidi, kok le mwthangnai se. O kok se chwngno yoksama rwnai. A kok bai se chwng sinijaknai. A kok bai se chini dopha kuchugo kanai.